Bahaya kalau main kita kan asik putri. Kalau main bola asik putri ya. Tidak lain ang baluan ng lugar. Ang mga lain ba? Tumuluan ng luar pantai. Pumotong ay masalawan. Ayun. Kumalik po! Ano rin, ang baluan, tumatulak pulan din. Ay, salawan ba eh? Oh, putri, ako kita ka na mo. Ako taka ka na mo. Tipo! Wala. Tipo! No, ano yun eh? Dor. Ada apa lu? Panggil gue. Yo, ano na? Ay, hamatan mo siya. Yo, ano yung Yo, ay naglamak si putri. Kumayag, kanto mo. Kaya, boy. Jasian nyao jeung aing leboy. Ya ko nga ay lulus ato sila. Nagnati yung bae. Terus mun aing leboy siam geus naon? Umaha ay nalanak, bumuhan. Yung si putri. Ano ba Gampang masalah nu kitu mah, tapi mun di dieu emang bisa ngabejaan di pos bae bari bawa kopi ka ditu. Kayak mun bejaana di ditu. Oh, ya saan mo eh? Aing kuari teh heula ka ditu. Halo, hai putri aku sila na yung bae. Halo, hai. No. Wala na. Wala na nakapos nito. Wala na. Wala na kakapos. Wala ko pila niya ay. Kumara. Ating utang baik. Ay, pagbulan minute na niya. Ito, sigara nggak ngutang. Nakatulan na. Tapi ay, sa bayan niya. Oh, What? ngutang nggak tenang masalah bayar mah. Oh, kung masalulan niya. Oh, ngunjek mati tak budak kayak ngopi yo. Jangan kau tanamkan cinta noda hitam hanya untuk membuat penyesalan. Anu mau kopi kemana yo, bae budak? Stok kuat yo, pengen ngopi gue. Wala, ay manawan, yung kapos. Ay, oo. Gue tadi nungguin lu nggak datang, gue kesel di situ sendirian aja. Pulang gue ke rumah. Mana pan sendok mau kopi? Menang tuh kawan. Kurang tuh menang dua tangan. Kaya ako ay isi ko lumayan. Lumayan na bakla. Ya oke, cara nembak mah jata. Hindi na magbola. Soalnya. Ano nga yung bakla niya kasi sumi. Lumayan kata-kata na. Kia ya, Putri, aku sayang kamu bare bunga bekio ya kalau ngecil tak. Yo. Kio. Iya man. Yes. Yes. Umaha ay.